hakikat meydanı Yunus'um. Bu meydanda bir karıncanın fili kaldırıp yerlere çaldığını gördük. O vakit Hazreti Peygamber'in ümmetiysek Sallallahu aleyhi ve sellem. istikamette, niyette Hazreti Ali gibi olmak, onun yoluna gitmek. Madem ki cümlemiz Turuku Ali'yiz, yolumuz ona varmalı. Tane taneye, tane imameye Yunus'um. Unutma Yunus, Hazreti Ali'ye çıkmayan bütün yollar çıkmazlarda biter. Yolumuz yol ola, Hazreti Ali Efendimiz'e var Yunus'um.